Holz op Plantage. Oh nee, ech lafe léiwer fort. Oh, ech locken einfach an d'Waasser. Dann, wat maache mer nach? Laf net bei d'Haus, de Creeper ass mengen ech ëmmer do, jo. Ok, kënnt mer no. Kënnt an d'Waasser. Wat maache mer hei? Maache mer Eimer, Sattel, Ink, Sack. Bon, en ass am Waasser explodéiert. Äh, Quatsch, net sou gutt. So. Okay, ja, wéi domm. Insect kritt kee K, mä bon. Ah, deen éischt Kürbis ass gewuess. Bass de frou, Charel? Ja. An krut 4 Melounen. An ech mengen wann d'Melounen Crafting Feld mécht, da kritt e Seeds. Ja. Ok ech man elo lauter Seeds aus deene Melounen well. Ja wat man mer mat Seeds? Mei nei Melounen uplanzen. Ja mee dat hu mer jo méi als vill. Ja mee nee mir hunn awer keng Melounen. Ah esou, Seeds fir d'Meloune jo. Hammersattel Inksack. Sou. Sou, Clay a Schnee ass ageraumt. An da gi mer nach do alles bei d'Planzen araumen. Pflanzen. Da man ech déi Cocoa Beans och an Planzen, ne? Ähm, ja. Okay, a Bone Meal. Komm, wir machen das auch bei Pflanzen. Andere Pflanzen. Ech hat erëm falsch geschriwwen gesinn. Naja, esou ass et geschriwwen. Sou, wat kann ech nach araumen? Leiter, Fence Gate. Pures Holz. Wat hu mer hei nach? Clean Stone, dees hunn ech nach e bëssen. Cobblestone. Uh jo, do brauch mer vill Këschten. Ja, ma maache mol déi eng voll dann. Ech maachen nach gären eng Këscht no, wann s de déi do voll hues. Okay. Ech mengen ech réckelen dee, nee ech réckelen de Bam net, ech bauen no well dee steet wierklech voll virun eisem Feld. Da kënnt ee guer net gutt bäi. Ech bauen och Wat dann maache mer nach dran? Fence Gates, Leiter, Stairs, jo. Ech man mol eng Crafting Table heihin. Sou, lo gëtt dat scho bëssen eppes mat Melounen. Ech muss d'Feld awer nach eng Kéier ëmbauen. Mee ech loossen elo mol nach wuessen an dann kucken ech herno fir esou vill wéi méiglech Samen ze kréien an dann setzen ech dat alles an d'Rei. Wéi kritt een eigentlech e goldenen Apel wann een en Apel vergoldt? Oder kann een deen nëmme fannen? Keng Ahnung. Wou? Probéier mol. Ah du hues jo mengen ech Gold an denger Truh. Kucke mol wat op een. Oh do ass en Enderman bei eis. Jo an dat da kënns de awer mol deng Saache bëssen araumen déi s du hues. Ok. Ech sinn och méi schonn am gaang hei mega anzeraumen. Also Schinnen hues du och schonn iergendwou hat Ah ech ja gesinn. Fences, Leiters, Stairs. Wou hues de elo Schinnen zum Beispill? Ech mengen ënnen. Ah, ech wollt do nach eppes dra man. Ha, hunn ech dann vergiess. Ah, hei, Schienen hues de. Ah, wat wollt ech da do nach dra man? Da freet mech schon zwee Stacks Kisten mat a Schienen. Sticks. A Redstone hu mer och schon Hä? bal zwee Stacks. Hues de iergendwéi Sand a Sandstone an eng Këscht? Äh, jo, Sand. Äh. An du hues deen hei hannen bäigepak? Ja. Mä, naja, ech weess net, ass dat do net e bësse vill Saach fir an eng Këscht? Ja, dann huel d'Schëld fort an da méchs de bal alles dohinner ausser Sand. Ech man dann hei hannen erëm eng nei. Na eng Sand a Sandstone. Mhm. Schra mer schreiwe mol alles An do dohinner. kéint do kéint een theoretesch och nach Glas dobäi paken, well esou vill Glas hu mer jo net. Dach, Glas ass schonn do uewe mat Cleanstone an enger Këscht. Jo ech weess, mä et passt net beieneen. Ech géif éischter Dach, dach, bei et ass alles Sand. an den Uewe komm. Nee, looss dat esou. Wahnsinn. Also a wat maachen, wat schreiwen ech lo bei déi hei Këscht, sees de? Ma wat war do? Inksack, Saddle, waart ech kucken eng Jo, Kéier. dat sinn allgemengs. Jo. An Eemer. Inkset, Saddle, Eemer Ja, an mee andere. dat. Schreif einfach nach an andere dohinner. Nee, allgemeines. Mir maache jo nach, do kënne mer einfach alles drabuchen, wat mer elo brauchen. Net alles eng eege Këscht, dann brauchs du dann net alles op d'Schëld ze schreiwen. Ja, ja, okay. Also Gold huelen ech mer mol ee Stéck mat. E bësse méi lues hei. Sou, wat hu mer nach? Nee Golden Apel gëtt awer kee Golden Apel. Ech mengen déi kann een nëmme fannen. Iergendwéi sou, ech weess et Äh, net. ramm deng Diamanten an an d'Diamantekëscht an. Ah jo stëmmt, do brauch ech net mat ronderëm ze fliegen. Hues du guer keng Kuel an dengem Furnaces? Jo, déi ramme mer erëm an. Ja mä nee, da looss wéinstens e Stack Kuel dran. Mir awer esou vill Kuel. Nee, da géi dat do lo net scho rëm, Ultima. Wéi, wéi, so mer, wéi eng, ass dat hei eng fäerdeg Meloun? Ja, déi kann een ofbauen. Kann ech? Ja. Waart, ech huelen d'Dénger, well ech maachen nach lauter Sam. Wat, well ech ernte rëm ënnert der. Wat ass mat där aner Meloun? Wéi eng aner? War, war keng zweet do? Wéi, kanns du se direkt nieftenee elo planzen? Wéi direkt nieftenee? Dat hei si jo alles eenzel Seeds, ne? Ja. Okay. Ja, ja, déi kënnen direkt niefteneen an da kënnt op där Sä-, also hei hannendran, hei hannendrun op där anerer Spalt kommen dann eben d'Melounen. Ech man elo eng Këscht fir Wolle, Strings. Ah nee, das ist eigentlich Quatsch, weil ich lo. Ich wollte eigentlich schon nach Melounen-Dinger dobäi pflanzen. Ah, ich mach Melounen. Wooden Stairs hunn ech schon eng Këscht. Flint. Nach keng Këscht. Strings man ech schon eng Këscht. Trapdoor. Sou, ech mengen op dëser Plaz ënnerbrieche mer dann och d'Folg. Okay. Dann bis herno. Ciao. Ciao.